Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Ntanyiwa Nyamata wa nkhanga zaona wa pa Limpopo FM. Chigawo chakumamawa kuno ndafuna amalawi tunikirane zinthu ziwiri zitatu. Ife amene timakonda zipani zathu, kaya timakonda chipani cha UDF, kaya timakonda chipani cha DPP, kaya timakonda chipani cha PP, ndikufuna mundimvese kwambiri. Zinthu kuti zichite bwino muzipani mwathu, tikuyenereka kuongolera, tikudziwa aliyense muchipanimo muli ngati mumpira. Supporter wina aliyense amakhala ndi player amene amamukonda. Muzamvana akamaswera mpira wa chikulunga. Mpira wa chikulunga amanena kuti ine ndine Ronaldo. Sikuti mwana uja ndi Ronaldo iyayi, koma mtima wake amafunisisa atakhala ngati Ronaldo. Chikhumbo, kumakhala ndi zikhumbo zabwino za zipani zathu komanso anthu amene timawakonda. Choyambirira kwenikweni ndikufuna ndibwere kwa tonse amene timazitcha okonda chipani chija cha DPP. Ndikufuna ndikukumbuseni, ndikufunanso ndikuuzeni kunena kuti chipani cha MCP ndi mtsogoleri wake Lazarus Chakwera sakanatha kuchoka mboma. Akanakhala kuti amamva zonena za anthu, koma anasankha kusamva, anasankha kunamizidwa. Nde kunamizidwa kuja kunapangisa kuti MCP ituluke mboma, chifukwa amauzidwa kunena kuti china chilichonse chili bwino. Kumapeto kwake anafika paja poma njanja nkumanena kuti boma ndi lomweri, pamene boma lisali lomwero. Ndikufuna uthengawo upite kwa tonse amene timakonda chipani chija cha DPP ndi mtsogoleri wake Peter Mutharika, kunena kuti ngati pakubwera ma activist, ngati pakubwera anthu, ngati pakubwera azineneri, ndikumapereka uphungu ku chipani cha DPP. Landirani uphunguwo, tengani zabwino, siyani zoyipazo. Amanena kuti munthu amene amakukonda amakudzudzula, ndipo munthu amene azuzulidwa ndikumva chizunzulocho amapindula. Ndi ndani m'Malawi amene akufuna MCP itabwereranso mboma? Mukhoza kupeza kuti yankho ambiri akuti ife MCP sitikuyifuna. Chifukwa chani anthu sakuyifuna MCP? Akachita compare miyezi 5, miyezi 6 imene APM ndi timu yake ayang'anira dziko la Malawi, ndi zaka 5 zimene Lazarus Chakwera ndi timu yake anayang'anira amalawi, anthu akunena kuti bola pa miyezi 5 ipa. Chifukwa mu nthawi ngati ino, mu zaka zimene zapitazo, anthu amadya chitedze, anthu amadya nyika, ndipo anthu amadya udzu. Ndiyeno pamene anthu ena akubwera ndikuzuzula zoyipa zimene zikuchitika ku chipani cha DPP, muchitenge chamwayi kusiyana ndi kungokhala osabweresa chizuzulocho. Ndimafuna uthenga wina upite kwa nonse amene mukuzitchula kuti ine ndine activist komano wa chipani. Ngati muzingonena zabwino zokha za chipani,
akuchipani sadziwa kuti mavuto amene tili nawo ena ndi otani. Azaona ngati zonse zili bwino, kumapeto kwake azakhumudwa kubwera 2030 kunena kuti akutuluka mboma. Ndanenatu kuti palibe munthu amene akufuna kuti DPP ituluke mboma, koma ndizochitika za ife anthu zipangise kuti DPP ichoke mboma, koma palibe wina aliyense amene akufuna kuti DPP ichoke mboma. Ulamuliro wa Peter Mutharika mu nthawi ino ukuyenda bwino, ndipo Peter Mutharika ndi munthu amene ali wa democracy, amene amafuna kumva kodi kunjaku kukuchitika chani, anthu akufuna chani. Ndengati olankhulira afe tilipo kuti timuze Peter Mutharika zabwino zimene akuchita, timuze zoyipa zimene zikuchitika. Why blaming us? Pamene tikunena kuti tizachita protect president, Malawi make great again, tikutandauzatu pamene pakuchitika zinthu zoyipa tikuyenereka kuti tibwere tidzudzulepo, pamene pakuchitika zinthu zabwino tibwere tiyamikire, pamene tikuona kuti patsogolo pake pachitika zolakwika tauza azisogoleri khalani cheru pakuti pakufunika pachitike zakuti, pakufunika tiyendere limodzi. Amene akuyendesa boma kandi ma activist kakuli mafumu kakuli chani, tiyendere limodzi, koma pamene pasokonekera tikuyenereka tiyankhule. Sikuti chifukwa chono timachikonda chipani cha DPP nde pakapezeka vuto tonse tingotseka pakamwa. Nde kusogolo tizizanena zonoti ndi maziwa, nde kuti sitina chikonde chipanicho, sitina athandize akuchipaniwo, koma kuli bwino taauze kunena kuti pakuti sipali bwino, pakuti tikuthokoza mmene aliyense akuyamikira kunena kuti kumbali ya chakudya ayi zikomo a DPP. Olo ine ndinene kuti zikomo a DPP kumbali ya chakudya. Mavuto amene ndimakumana nawo munyengo ngati ino, kumakolo anga, ku banja anga, mavuto amene aja ayima. Palibe akuimba telefoni kunena kuti tikufuna ndalama tikagule chimanga. Ndalama zimene ali nazo akukwanisa kukagula kachimanga nkumadya mnyumba. Tikatero timati moyo wayamba kufewa. Tikuziwa zinthu sizingasinthe lero ndi lero. Pali zambiri zimene zikuyenereka kuti zisinthe pamene budget yonse ikatuluka. Tikungopempha utsogoleri wa Peter Mutharika mmene ayankhulira kunena kuti achinyamata aganizira ndalama za ngongole. Tikufuna pamene mukuganizira ngongole zimenezi a DPP, ndimafuna ndikupempheni kuti muike ndondomeko zabwino zonena kuti achinyamata ngongole zimenezi ziwafikire. Ndalamazi zisangofikira achinyamata am'manyumba mwathu, chifukwa m'manyumba amene tikuchoka muliso achinyamata, koma tikufuna ngongole zimenezi achinyamata amene inuyo simunakumane nawo, ndipo simuzakumana nawo, ndipo simukwaziwa, ndipo simukuzaziwanso. Achinyamata amene aja azabwere poyera kunena kuti zikomo a DPP, zikomo Peter Mutharika chifukwa chotipasa ife ngongole posayang'anira mbumba imene tikuchokera, dera limene likuchokera, chipani chimene tikuchokera. Ndipemphe achipani cha DPP musabwezere mangawa ena aliwonse kwa awa a MCP. Achinyamata awo amene ali ndikuthekera, amene akufuna kubwereka ndrama, apatseni. Iwonso ndamalawa amene. Inde Bible imatiuza zonoti Mulungu
azalanga ana chifukwa cha zochita za makolo awo. Wolakwa anali Lazarus Chakwera, tisalangenso ana a Lazarus Chakwera. Tipereke chiphunzitso kuti Lazarus Chakwera atengerepo phunziro, chifukwa akuzinamiza kunena kuti akufunanso atayima 2030. Ndesi ndikudziwa ndi Malawi uti amene wakonzeka kuti azamuvoterenso Lazarus Chakwera. Nde uthenga wanga kumawa kuno ku chipani cha DPP amalawi kunjaku akuti zinthu zayamba kuyenda bwino. Timanena zimene amalawi akunena osati ife tikunena. Nde amalawi akuti zinthu zayamba kuyenda bwino. Mu programu yanga ya Nkhanga Zaona ndibwere ndimafuna ndipemphe unduna wa sports kuti utithandizire. Unduna wa sports mmene mu sportsimu muli zambiri, muli azathu osewera mpira, muli azathu amene amapanga za zisuzo. Ndamva chisoni ineyo zimene ndikuyankhulazi, olo anduna mutatuma munthu, olo wina aliyense amene akukhala ku Blantyre kandi ku Lilongwe kandi ku Mzuzu, ndamva chisoni nditakumana ndi amayi awa amene amapanga masewero pamajiga komanso masewero ena awa. Amayi amenewa masewero amenewa ndangoyiwala dzina ali pang'ono, nthawi zino khala ngati timatcha agogo. Masewero amenewa azakhali azakhali andani, azakhali amaisikono, azakhali amaisikono amalawi akuvutika. Munthu amene anapanga nawo sewero la John Chilembwe, nde sewero la John Chilembwe lija linayamba liti kudzafika siku la lero. Mayi amene uja, can you believe, alibe chinthu cholozeka chonena kuti ichi dziko linandichita recognize. Lero gogo ameneyi akapanga timasewero tako timasewero nkumapezeka zonoti ndrama yopasidwa 15,000 mayi ameneyi apanga nayo bwanji. Nawo ali ndi zaka 83 koma akuzikakamizabe ndi kumakapanga masewero. Ife amalawi nkumasangalala. Kodi ngati dziko, ngati boma, anthu ngati amenewa tipange nawo bwanji? Kula azisuzo ambiri amene amwalira mabanja awo ndikunena pano akuvutika. Maboma athu amabwera ndikupita, kubwera ndikupita, palibe recognition ina iliyonse yonena kuti tiyeni uyu ndi Lawrence Waya, tiyeni uyu ndi Peter Kinzkaira, tiyeni uyu ndi Young Chimozi, anthu amene anapanga zazikulu mudziko muno. Ndibwera ndi program imeneyo kuti tithandizane akunduna, mutithandize anthu amenewa, tatiyeni tapangire tsogolo. Pamene akutisiya kodi azasiya chani? Pamene akutisiya kodi azasiya chani anthu amenewa? Mabanja awo azizangopitiriza kuvutika. Chikhalire nicho kholo lawo linagwira ntchito ku mtundu wa Malawi. Tinali ndi Malemu Isaac ndi Jacob, mabanja awo akuvutika chifukwa iwowo ndi amene anali obweretsa bread pa khomo. Kungochoka kwa iwowo sitikupezanso anthu ena amene angachite replace Isaac ndi Jacob. Chifukwa chani? Tikulephera kuthandiza amene anthuwa pamene akupanga zinthu zawo. Nde anthu ena kuti abwerenso ndi luso lija, chifukwa chonoti sakuona zabwino zimene boma likumachitira anthu ngati amenewa. Mayi uyu wandimvetsa chisoni, akukwera njinga kumapita nkumakapanga masewero. Ndamona ndekha ni masowa.
akukwera njinga ya moto kumapita kukapanga masewero. Njinga ya moto ya hayala chikhalire nicho munthu anayamba ndikuti kupanga tu sewero la John Chilembwe, pano ali zaka 83, but she is still pushing chifukwa cha zidzukulu ndi ana. Ndipange bwanji ngati ndingakhale pansipa aboma chonde mukamaganizira enawo, mukamapanga mabajeti anu enawo, tiyeni aluso osiyanasiyana taganizire. Uku ndangodusako uku chifukwa munthuyo ndakumana naye, ndamuona inenso ndikumva chisoni, ndikugwesa misonzi kuti mayi amene tikakhala timaseka timasangalala, lero mayi angafike size imeneyi. Mupite ku MBC, anthu amene mungakwanise kupita ku MBC, mupite mukayang'ane masalari anthu amene wawo. $45,000 si salary yokampasa munthu, 50,000 si salary yokampasa munthu. Ayang'ane biru ya madzi pa nyumba, ayang'ane biru ya magesi pa nyumba. Ndifuna ndibwere ku chipani cha UDF. Ngakhale ya UDF ndino anthu amodzi amene simafuna kuzuzulidwa. Kutero kumene ndikatha program imeneyi, ndikatha kuyankhula kumeneku, ndikuti ayamba kutukwana. Komano I don't mind. Chimene ndikufuna ndichonena kuti aku UDF tamugwirisa ntchito atupere kwa nthawi yayitali. Funso ndilonena kuti kulibe anthu ena amene mungathe ndikuabweresa kuti akapitirize kugwira ntchitoyi. Atupereyi akhalabe momwemu nkumathandizira zina ndi zina. Ndikuyankhula izi ndikufuna ndibwerezenso kunena kuti dziko lathu tikufuna utsogoleri womasintha. Utsogoleri usaoneke ngati ukuchoka kumbumba, kuti achimwene awo awa anali General Secretary, ndikuti mphawo wawaso kuchipani komweku akhale General Secretary, mchemwali wawo kuchipani komweku akhale General Secretary, mzukulu wawo kuchipani komweku akhale General Secretary. Anthu amafika potopa koma kuti ayankhule samayankhula. Chimene amapanga amati ine ndatuluka mchipani, ndifuna ndikapange ntchito zina. Amanama choncho kuti akupita kukapanga ntchito zina, koma kuti anene kunena kuti utsogoleri sumakhala wa munthu mmodzi okhaokha. Amalephera kuti anganene chifukwa chonena kuti amaopa pabwera udani, chifukwa chonena kuti anthufe sitimafuna kuyankhula chilungamo. Atupele Muluzi akanakhala president kalekale mu dziko la Malawi, koma zikusonyeza kunena kuti Amalawi sakufuna utsogoleri wa kumbumba. Peter Mutharika atamwalira Bingu, anthu timayankhula zokhazokhazi, koma chifukwa chonena kuti kuthekera, chifukwa cha kuthekera Amalawi anakakamiza, atayesa zinthu zina kuti bola izi. Ndimafuna ndikupempheni a UDF ngati ndikotheka, ngati ndikotheka izi zitengere inuyo, ngati ndikotheka sinthani leadership, muone kuti kodi after kusintha leadership ikhala bwanji. Koma ngati aini yake mwamanga mfundo yonena kuti ife wathu ndiye mweyi kaya aziruza mpakana, koma tizaonesese kuti wawina, Amalawi tizachilandira, sitizakutsutsani chifukwa chonoti inu ndiye aina kachipanicho. Koma ndafuna kuti ndingokuuzani zimene anthu ena akumayankhulanso kunena kuti UDF sikuti ndi chipani cholakwika, koma utsogoleriwo tauyesa koma zikukanika. Kodi sitingayese anthu ena? Uthenga wochoka kwa Malawi. Chipani cha MCP chikukakamira kuti chifuna chizigwirisabe ntchito Lazarus Chakwera. Sindikudziwa kuti ku MCP nonse are you blind?
ku MCP nonse. Are you blind? Chakwera the loser. Munthawi ya Chakwera anthu avutika. Inuyo muli ndi umboni, koma chifukwa chonena kuti chipani chathu chikamapanga zoyipa sitimafuna kuchikira kumbuyo. Koma inuyo muli ndi umboni wonena kuti Lazarus Chakwera analephera Amalawi. Lero mungamakhale pansi nkumanamizana tisinthele malamulo Lazarus Chakwera akhale azaimeso 2030. Who will vote for Lazarus Chakwera? Anthu a Lazarus Chakwera anadana nawo kukhosi. Mwina simmadziwa kuyambira pa imfa ya Klaus Chilima Amalawi ambiri anamuona kunena kuti munthu uyu ndi munthu wa umoyo wa upandu, wooneka wofasa, wooneka akamayankhula ngati mzake wa Mulungu kapena mphwake wa Mulungu, mzukulu wake wa Mulungu, koma ntchito zake zimene amapanga secretly ndi zoyipa. Chipani cha MCP, you need to be careful. Ngati mukufunanso chipani chanu kuti chisosoke, bring Lazarus Chakwera. Ulendo uno, instead of winning 1 million, azapeza 200,000. Chifukwa chani anthu simafuna kuphunzira chinthu china chake chikachitika. Muli ndi anthu ochuluka ku chipani cha MCP amene mungathe kuagwirisa ntchito 2030. Koma mukufuna kukakamira pa Lazarus Chakwera. Bring him. Muzaone mene azasosokere. Ndipo akamazabwera Lazarus Chakwera, ine ndizabweraso kuzayima ngati president, ndizauza a DPP khanda chani kuti takhala nuku ine ndipikisane naye amene tione ngatiso he can beat me. Sazapeza mavoti 1 point chakuti million acha, azapeza 200,000. Amalawi sakumfunaso Lazarus Chakwera. If you force Lazarus Chakwera, chipani cha MCP kutha kuzakhalaso komweko. Mulinda chinyamata ambirimbiri. Why can't you empower them? Osabwelesa pa ground bwanji. Amene tikuganizira kunena kuti 2030 ndikufuna ndisiye udindo wa upresidenti, ndizatula pansi, sikufuna kuzapikisana nawo. Ndikupempheni musatenge ana anu ndikuabweresa kuti azakhale president wa chipanicho. Tatengane anthu ena, muone chipanicho mmene chichitidwire boost. Amalawi tofuna utsogoleri womati lero ndi ndani, lero ndi Achihana, lero ndi ndani, lero ndi Ben Phiri, lero ndi ndani, lero ndi Amwanamveka, lero ndi ndani, lero ndi Amolisi Munthali, lero utsogoleri umene tikufuna ndi umene wosintha, lero ndi Gangata. Tikatero dziko lathu lipita chitsogolo. Utsogoleri usakhale womachoka nyumba momwemo. Sizimachita bwino, anthu amataya nafe chikhulupiriro. Chifukwa umakhanga tisopano zalo wa ufumu. Awatu ndi malangizo anga, koma chisankho chimene mungapange inu, Amalawi azachilandira. Nde Amalawi omwe aja ndi amene azaone kunena kuti timuvotere ndani, kodi tavotere aja, kodi tavotere aja. Koma dziwani kunena kuti palibe Malawi wina aliyense amene akufuna chipani cha MCP chitabwereraso mboma. Ichichi ndiye ndikufuna kuyankhula kuchokera pansi pa mtima panga. Palibe Malawi wina aliyense. The way zinthu zikuchitira, anthu kumudzi mene akukhala panopa ndikumadya chokudya bwinobwino, kumapita kumunda, akamachoka kunyumba kumadziwa zonoti phala lokha ndikapanga. Palibe Malawi amene ali ndi maganizo olo mupite kudowa. Anthu akudowa sakulakalakaso za chipani cha MCP. Ndipemphe boma, muli ndi ntchito chachikulu kwambiri. Kuli milandu yochuluka yambiri imene mukuyenera kuti muifufuze kuti tidziwe kuti kodi awa ndolakwa kapena awa siolakwa.
pena pake tikamango zisunga zinthu zimapereka picture yoyipanso kuchipani kwathu kumanena kuti andale ndi amodzi. Tikufuna tichose mawu onena kuti andale ndi amodzi amaziwa mochitira mwawo. Mboma lakale kwasowa chuma chochuluka kwambiri. Mukapita kunifi kwachoka ndrama, kwasowa ndrama zochuluka kwambiri. Mukapita mu department osiyana ndrama zambiri za nkhaninkhani zachoka. Ndifuna ndipemphe aboma ndi utsogoleri wa Peter Mutharika, ngati ndikotheka zithamangiseni milandu ilowe mkhoti, wolakwa aoneke, wosalakwa akhale omasuka. Chifukwa zimapangisanso chitukuko cha dziko ndi kuyima. Chifukwa nkutheka munthu amene tikumganizira kuti anaba akulephera kupanga zinthu kuti apite chitsogolo chifukwa sakudziwa kunena kuti what will come next. Ndeni mafuna ndikupempheni kuti tiyeni milandu yonse yakatangale imene ilipoyi Amalawi ayione ikuyendesedwa. Pamwamba pake Amalawi ali ndi chidwi chofuna kudziwa kunena kuti kodi amene anali vice president wakale Malemu Klaus Chilima anachita ngozi kapena anachita kuphedwa, nanga why they kill him, for what reason? Chifukwa chimenechi ndi chimene china chosa chipani cha MCP mboma. Anthu anafuna tizadziwe amene anapanga chipongwe Klaus Chilima. Ndetu kumamva manong'onong'o kuti awo atenga ndrama akampasa uyo ndicho linga chonoti nkhani zimenezi zisaululike. Ndipo akuchipani cha MCP akukonzekera kumakatenga ma injunction nkhani imeneyi ikayambika. A president, dziko la Malawi tinakupasani mphamvu zoti mutilamulire, zoti mutiyang'anire. Ndetu kuyankhulanso ife Amalawi kunena kuti tikupereka mphamvu zonena kuti tikufuna tidziwe chimene chinamupha Klaus Chilima. Ndi anthu ena 89 amene anali mu ndege muja. Tikatero Amalawi mitima izakhala pansi. Ndipo mukuyenereka kusamalisa a DPP pa nkhani ya Klaus Chilima. Ngati nkhani imene simuyendesa bwino, Amalawiso atha kutaya nanu chikhulupiriro. Chokudya chili apo, zina zili apo, koma chikhulupiriro chimatha kuchoka chifukwa chonoti anali ndi chiyembekezo cha zinthu zina, nde chifukwa chiyembekezo cha zinthu zina zija palibe. Ili ndi pempho langa chigawo chino cha kumamawa kuti pamene a DPP mukupitirira kulamulira dzikoli, mupitirira kusamalira Amalawi, ganiziraninso ni zinthu zina zimene zili zofunika ku mtundu wa Malawi, zimene mtundu wa Malawi ukuyembekezera. Munali ndine Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumamawa. Tikumane chigawo china pamene ndibwere ndi program yanga ya Nkhanga Zaona. Ambuye akudaliseni nonse.